Tini oro ningo 20 family ni 53 voters, Mokrai bai Hakchak duita parani BJP yakagwi borok Tipra Motha party go orono borok phai joining khlai phaikha. Tipra Motha torof theke, ani bektigoto torof theke borokno ang lamsogo tei hambai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sir long live. Long live, long live. Voter khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Three voter BJP yakai phainai Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Three voter no Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Sir long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Sir long live. Long live, long live. Three voter no Tipra Motha khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Sir long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tiprasa ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ang khe BJP ni. BJP tamani bagwi BJP tongliya Tipra Motha phaikha? BJP o ang khe age ni tong phaimani o leader rokno hajakliya ni bagwi ang tini oro join rw phaikha. Tipra Motha o tamo point no hamjagwi phaikha Bubagra ni thani? Chini Bubagra no chini Tiprasa ni bagwi bo naikan no naimani kaham khe naimani bagwi ni ang oro hamjagwi ma tong. Nwng le? Ang bahai kheno ang BJP tongmani. Kwbangma ang tongkha, aphuru ang borokno hamjakliya, ani kha lobrwi, oro ang kha hamjagwi ang phaikha. BJP o kunu kebengmung rok de tong? Kebengmung kisa bo tongo, abo kebengmung borokno ang hamjakliya hai se. Borokno ang oro twi di hwnma ano twi liya, hwnkhe ang bo oro hamjakliya, hwnkhe ang phai hata. Nini mung khe toma? Ang khe Sibamon Jamatia. Nini khe? Chandra Bhakta Jamatia. Para khe boro? Para Haksa. Ani ba Haksa ni. BJP o kunu podok de tongno? Kwrwi. Podok kwrwi. Ang borokno bo ang naisraiya, borok bo chwng hai borok ba. Haiphano ang chini Maharaja no nugwi ang bono nukhe se bwkha tongma se wng hai se bwkha se chonchol wng paio ang bono. Aswk bono ang Maharaja no ma hamjak kha. Hwnkhe se ang bono boni tola o ang phaijala. Ang Tripura sao. Bumung khe toma nini? Ananta Gopal Jamatia. Belai positive, tamni jorao chwng tabuk porjonto hor 9ta 10ta bajana nai tongkha tong, joining no nabai paiya kho. Teibo tongo chwng thangmaya kho. Ayang twi kuphurma rok tongmani chwng tini cover khaimaliya. Chwng join nasniya naisi pailiya. Bubagrano hamjakmani chwng ke kuno rimaya. Bubagrani hamjakma bai borok phaio. Bubagrani speech khnama bai bubagrani jeta kok samano hamjakgwi sacrifice no hamjakgwi borok bo bubagrano hamjagwi phailaio. Maharaj ni chela kang painani na to, hai da? 100%. Hingkhe ang bubagrano bikhe nai himano hami, hingkhe chini bok khe bubagra chwngno tinangnai, chini ha no mwthangmanai bagwi ang bono bar khe hamjago. Yang bo ang bubagra loge ang tongnai, ang bo thwipha bubagra loge tongnai, ya khe bo bubagra no ang hamjago, asino ani kok pai. 10ta kaya kho. 10ta kaya ka twi. Tiprasani party, chwng sago, Maharaja sago, chwng Maharajani party no Anaroso o vote rodi hi sago. Tamani Anaroso o vote rwnai, hamale tabok chwng chini borok BJP no bo vote rokha, CPM no bo vote rokha, Congress no bo vote rokha. Rogwi goto 75 bosor dwira chini borok chini mathai no maya wngwi tongkha. Tabok o ha, Tripura ha, chwng Tripura ha chini ha. Chwng Tripura ni bwsa, o ha chini ha. Chwng Tiprasa, o Tripura ha, omo chini ha. O ha no chwng rokha khlaina rwngmani bangwi tini Agartala hondi, Udaipur hondi, Teliamura hondi, Sonamura hondi, Dharmanagar hondi, chini borok tongani chagani khub kosor te kosor te kosorwi tabo yang digi phai sok phaikha. Boni bangwi chini borokni rokha kobos hisabe ADC, Autonomous District Council, Autonomous District Council rwjakha, Autonomous District Council mano ADC chini borokni rokha kobos. O ADC chini odhikar, ADC no porjonto tabok phatani borok phaiwi sekna nai tong phaikha. Tabok BJP rok, Congress rok, CPM rok, borok sakha, borokni marigo, borokni chinnogo vote rwdi. Chwng to chini borok Tiprasa BJP no vote rwkha, CPM no vote rwkha, Congress no vote rwgwi goto 75 bosoro chini borok mungsa mathai chini odhikar maya wngwi tongkha. Maharaja rok 184 tomo raja, tabo 186 tomo raja kwthang tongo, Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya. Boroni buchorogo ra o hano chini borok, chini jati, chini Tiprasano o ha kwlang thangmani chini rok bongso porompora hangwi oro nogo chalai nunglai tongsidi. Kintu chwng rajyono narwkma yangwi tabo ADC no phano narwknani hinwi tabo oroni o chwng ADC go Maharajani party, Tipra Motha party, oro anaroso vote rwdi. Anaroso tamani vote rwnai, anaroso vote rwkhe chini hani odhikar, chini samajik odhikar, chini sanskritik odhikar, chini rajnoitik odhikar mannai. BJP sorok tama sa je boroni chino vote rwkhe borok chini boroni bagwi development khainai hin sago. Development khainai sathe sathe tabok 10 bosor kai thangkha, CPM 35 bosor khlaikha, Congress sason khlaikha, suson khlaikha, kintu chini borok elaka go omo hai kuno development khlaiya. Tabok lama kwrwi, twi nungjaknai kwrwi, omo da hai electricity kwrwi, twi nungjaknai bebosta kwrwi, omo hai obosta. Haini bangwi ekmatro chini borokni odhikarni kok sanai hwnkhe regional party, Tipra Motha party. Haini bangwi tabuk Maharaja sakha, tabuk chwng kwchak, kwchak, kwkhwrang, kuphur kormo hwnlailiya, BJP bo hwnliya, CPM bo hwnliya, Congress bo hwnliya, joto tabok chwng Tiprasa rok thansa khlaiwi chini thangani bangwi, thangani bangwi, chini bobishyotni bangwi, chwrai khonaini bobishyotni bangwi chwng Tipra Mothago anaros chinogo vote rogwi chwng kwplai mangnai, chini manthaino chwng mana nangnai. O kok paikra sagwi nirok joto kaham kwrwng tongbaidi, chini Tiprasa long live, mani Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Oi, bono bukhui sai na je. Total wngkha 10 poribar, voter wngkha 31 voter. Joto pal khe ta waisa. Joto pal pal khe. Bubagra long live! Long live, long live! Kesa long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Kesa long live! Long live, long live! Yakai pheno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! CPM yakai pheno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra long live! Long live, long live! Kesa long live! lamsogo. BJP yakarwi phainairokno khabai kubai lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Kesar long live. Long live, long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Jotono hambai. Puila Vibrant Media Friends rok hambai. Thank you very much. Tabuk chwng oro khe samurago, oro chwng phai sokphaikha, door to door program khaiwi, oro phai sokphaikha, oro nigo total 10 poribar ni 31 voter, oro nigo BJP yakagwi, oro Tipra Motha party go chini habugra, chini Maharaja no hamjagwi, oro nigo borok joining khai phaikha, ebong joining khaimani bisingtwi khai chwng taklai tabuk joto chwng swmai tanglaijak, taklai ADC vote o 12 tarik, 12 tarik Sunday vote je wngnai joto chwng thansa khlaiwi kwchak kuphur kwkhwrang hwnlailiya, chwng joto thansa khlaiwi vote rwgwi chini Maharaja no chwng kwplai khlainai hwnwi chwng swmai tangjak. Ba chini para hwnkhe Komlai para, chwng bubagrano kok kwchar rw, bubagrano no chwng kaham kwrwng khe bo tong, kaham tonglangthung chini tribal wngthung joto no somaj no naiwi tongmani bagwi no bubagra kaham kwrwng khe tonglangthung chini Tipra Motha ayuk tei bo loklangthung tei CK sir joy khailangthung chini Komlai para ni joto no lukusongno vote rwbai di hi sajao joto luku wngkha.